Lección 19. Aprender a ver a nuestro entorno con amor. Definitivamente, esta postura es esencial para que las personas podamos vivir en paz. Y lo primero es aprender a quitar etiquetas a personas y situaciones porque esto nos va a generar ansiedad y frustración. Si ahorita cierras tus ojos y te dispones muy derechito a respirar luz y amor, fotones y quarks. Y sé consciente de cómo inhalas en 7 tiempos, contienes en uno y exhalas en 7. E integras en tu cuerpo toda la energía de amor y conciencia. Imagina que cada una de estas partículas es inyectada en tus células. Y recuerda que todo lo no resuelto en tu vida surge para ser sanado en forma de síntomas y enfermedades. Recuerda que tu naturaleza es divina y que reconocer esto te lleva a tomar conciencia de quién eres y de tu capacidad para resolverte en el mundo de forma satisfactoria. Recuerda que eres libre de avanzar a empujones energéticos o por voluntad propia. Merecerte vivir en perfecta salud tan solo depende de ti.